Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw September pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Behˍheh-ma meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ tiꞈ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ k'aˬ hk'eˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Tiꞈ hteˇ lehˉ lu meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Na sha leh awˬ hkawˇ bvuhˬ ve shehˍ htaꞈ hehˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Chiˇ mvuh-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ, bon leuˇ puiˉ ve leh bon maˇ dawˇ nawˇ puiˉ k'o, chi Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw 79 g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ te piˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, 10 g'aˇ ceh tiˉ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ la ve ceˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ lehˬ, chaw naˬ 5000 g'aˇ hk'e ve htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ taˉ jaw ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ chi ma ma yuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, 10 pun teˇ pun le 10 g'aˇ k'o teˇ g'aˇ hk'e ceh, yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ ca k'oˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ lehˬ, a laˬ hk'e 30 hk'awꞈ liꞈ maˍ ve kanˉ htaꞈ te taˉ leh, liꞈ henˇ yaˇ maˇ maˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ henˇ yaˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo 50 g'aˇ hk'e ceh, a laˬ hk'e 50 g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ naˉ hk'e ceh laˬ leh, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ bon g'a laˇ k'o kaꞈ, yawˇ ceuˬ ve pa taw, yawˇ coˇ caˇ ve pa taw, yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ k'awꞈ yaw piˇ tuˬ awˬ pon leuˇ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ te piˇ taˉ ve htawˇ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve, bon chiˇ mvuh piˇ puiˉ ve, bon dawˇ nawˇ puiˉ ve chi i jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ awˬ co-e taˍ leh yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ yaˇ chi ma ve awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leuˉ-a ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 1:5-18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 150 awˬ tawehˉ 6 awˬ leh meuˇ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve pa taw chiˇ mvuh. Nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Chaw yaˇ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Maˇ chiˇ mvuh k'o, maˇ chiˇ mvuh ve oˇ ve lehˬ suh ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ jaw ve tawˇ pa haˉ teˇ ma cawˬ ve, yehˬ nyiˇ htaiꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi, yawˇ ve yehˬ miˇ ehˉ te leh miˬ chaˇ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw lonˉ awˬ hpfuhˍ lo cawˬ ve awˬ peuˬ teˇ hpaˆ, awˬ peuˬ taˆ hpoˆ a kuiˬ lo sho kuiˇ sho baˆ, mawˇ kuiˇ mawˇ baˆ g'awˆ chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ haˍ maˇ g'awˇ tcuh laˇ leh, mawˇ sho kuiˇ sho baˆ g'awˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve. Oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ awˬ g'awˆ chehˇ htaˇ, chaw g'uˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ buiˇ keu te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˍ g'awˇ leh sho kuiˇ sho baˆ, mawˇ kuiˇ mawˇ baˆ g'a g'awˆ hawˇ caˇ ve k'oˆ kaꞈ, chaw g'uˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ maˇ g'uˇ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. K'o, chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh piˉ paw piˉ paw te leh heuˬ laˇ ve g'a mawˬ. Oˇ chi kaˇ htiꞈ daꞈ ve mehˆ k'o, saˍ kehˍ htiꞈ daꞈ ve. Chi pa taw yawˇ, Oˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw g'uˇ hpehꞈ kaꞈ, chaw hk'e le hkui hteh laꞈ hteh ve htiˍ heuˆ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chaw g'uˇ g'aꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. K'o chaw naˬ chi Siˉ yoˬ lo k'awꞈ gaˬ leh shu yawˇ htaꞈ caꞈ keu ve teˇ hkui teˇ maˬ k'awꞈ caꞈ tawˆ la ve chaw suh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htiˍ heuˆ laˇ leh hkui hteh laꞈ hteh ve chaw g'a hpehꞈ kaꞈ maˇ g'a suh sheˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suh ve pa taw caꞈ tawˆ e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ a shaꞈ maˇ cawˬ leh suh ve pa taw, ca lo chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ a htoꞈ ma pa taw chiˇ mvuh tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chiˇ mvuh 150 awˬ tawehˉ nyi yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˉ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha te taˍ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a cawˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve leh teˇ nyi pon teˇ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a nyi leh, anˇ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh nawˬ chiˇ mvuh tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve ceh ceh G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh maˇ g'a. Nawˬ g'a veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi tawˇ la ve veuꞈ k'aˇ tawˇ shehˍ hpaˇ a shu le, tawˇ paˍ tawˇ ma awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ tawˇ la k'o nawˬ maˇ g'a veuꞈ naˉ, nawˬ g'a veuꞈ ve chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ tawˇ laˇ paˍ cawˬ ve pa taw yoˬ. K'o yaꞈ shawˉ naꞈ veuꞈ ve ngaˬ ve veuꞈ k'aˇ chi ve k'o kaꞈ ngaˬ hui laˬ shoˍ hpawˇ lo cawˬ ve Hkaˍnanˍ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ tawˆ hawˇ ve tawˇ haˍ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ tawˇ haˍ laˇ ve pa taw g'a veuꞈ ve le. Hkaˍnanˍ Laˇ huˍ mawˇ hk'eun mawˇ jeˬ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ teˇ tawˆ hawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ g'a ciˇ k'o teˇ tawˆ paˍ cawˬ ve Honda laˇ, Yamaha laˇ le. Ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ k'o kaꞈ le, Toyota laˇ le, Mitsubishi laˇ, Isuzu laˇ le. Ngaˬ hui kaˇ ciˇ k'o kaꞈ, kaˇ teˇ tawˆ laˇ paˍ cawˬ ve, teˇ g'aˇ laˇ paˍ cawˬ ve teˇ deˇ k'oˆ ve, teˇ paˍ teˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ-a k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ a shu le k'o G'uiˬsha yoˬ. K'o hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, nawˬ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ shu te ve nawˬ g'a ve pa taw, chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve chi pa G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o htaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ awˬ pon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh a piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, chiˇ mvuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve law le. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon nawˬ te tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ meh bvuhˬ gaˇ leh G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˍ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ a yeˉ uiˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ chiˇ mvuh ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˍ k'aw keu htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Miˬ hiˆ aꞈ laˇ ve pa taw htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e leh, htawnˍ hoˉ kaꞈ kawˆ jaˇ ve, htawnˍ hoˉ kaꞈ nyi ma pai ve, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a e ve, chiˇ mvuh ve aꞈ pa taw Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ hpu hpeh haw taˍ ve htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ g'a hpehˇ taˉ ve yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ kaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ leh, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ taˉ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon nawˬ yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi mawˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, behˬ heh ma meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, nawˬ meuˇ tiꞈ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, cehˬ dawˇ k'aꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, tiꞈ hteˇ lehˉ lo meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, na sha leh awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve shehˍ htaꞈ heˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Instrument k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, aˉ htaˇ aˉ yehˇ, nawˬ, lehˉ lu, lehˉ tuˉ k'aˍ htaꞈ tanˬ leh cehˬ k'oˍ bon lo k'oˍ shehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ ve awˬ hkawˇ hk'a tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ hkawˇ meuˆ tawˆ dawˆ tawˆ hteˆ tawˆ leh, le awˬ to naw leh pawehˇ te leh awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ to kaꞈ ha lehˬ leh pyawˬ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la g'a ve tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ha shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ, ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon k'oˆ ve hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha geh laˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui g'a ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ chiˇ mvuh kanˉ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ bon lawꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ taˍ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ peuˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh puiˉ ve, bon dawˇ nawˇ puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ. A shu yawˇ ve venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ leh hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ sho shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ piˇ yawˬ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, ngaˬ hui mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve htaꞈ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a caˇ g'a dawˇ g'a veuꞈ g'a dehꞈ hpehꞈ sha paw sha htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ haˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve luˬ ve sho ve naˍ laˇ gawˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a laˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ meh k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ kawˆ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ. Tiˇ miˬ heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh